Kamu pengen apa? Kamu mau apa? Apa kamu pengen jadi raja? Kalau kamu pengen jadi raja, Bapak siap lengser, genteng nono. Gantiin Bapak. Apa kamu pengen kekayaan? Semua kekayaan Bapak ambil batal. Apa kamu pengen istri yang cantik? Pilih semua wanita yang ada di sini yang paling cantik sana nikahkan kamu. Apa kamu pilih ilmu? Sulaiman mikir-mikir kayak kita milih apa, Pak? Milih bojo ayu, sugih, dadi raja. Ya. Bojone ayu sugih. Dadi raja. Oh, top. Tapi Sulaiman nggak milih ketiganya. Jadi raja nggak kepengen, bojo ayu nggak kepengen, ya kan? Bojo ayu itu buah si malakama. Iya. Dilire wong kesel panas. Tentu punya bojo ayu terus bahagia ya Pak. Belum tentu kan? Iya. Lah artis-artis itu sing lanang ganteng tuh bojo ayu lepel. Kadang-kadang dijaraki orang malah tambah. Iya. Kadang-kadang nikahnya aja karena punya duit. Nambah nyendake umur. Ya kan? Iya. Pulang 2 bulan 3 bulan cerai. Makanya di kalangan selebritis itu ya nelek neng kono ya kan, bentar nelek, bentar cerai. Iya. Itu kalangan orang kaya duitnya banyak, istri cantik. Ya kan? Enggak jaminan. Makanya Sulaiman cerdas. Saya nggak pengen jadi raja, Pak. Aku nggak pengen kaya, Pak. Aku nggak pengen istri cantik, Pak. Relatif itu mah. Terus kamu milih apa? Milih ilmu aja. Ternyata alhamdulillah Sulaiman mulai ilmu, dengan ilmunya Allah angkat derajatnya. Yarfa'illahu ladzina amanu minkum waladzina utul ilma darajat. Nyambung nggak sama isi khutbah tadi? Joko Sembung ngasah makan kedong-dong. Ngasah kedong-dong. Makan kedong-dong. Kalau ngasah golok nyambung goblok. Nyambung goblok. Masak, makan dong. Oh, iya. Nyambung dong. Nah, itu kalau Joko Sembung makan kedong-dong, nyambung dong. Kalau Joko Sembung ngajak golok, nyambung goblok. Top bareng top. Noh, akhirnya apa? Janji Allah, yes. Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman di antara kalian dan yang diberikan ilmu oleh Allah beberapa derajat. Sulaiman milih ilmu. Nggak milih derajat kerajaan, nggak milih derajat kekayaan, nggak milih derajat duwe bojo ayu, enggak. Ilmu. Nanti kalau ilmunya udah bagus datang sendiri. Diangkat derajatnya akhirnya apa Sulaiman, Pak? Dadi raja, Pak. Sugih, Pak. Pol. Bojone ayu sisan. Bojone ayu teko dhewe wong dadak nglamar. Plus dadi rasul. Sulaiman, nabi dan rasul. Gara-gara milih ilmu. Wah, istanane luar biasa. Dengan ilmunya dia bisa menguasai jin, angin apa bisa itu. Binatang, bahasa binatang, jago dia. Dia tahu semut lagi ngormatin dia, dia pun ngormatin semut. Dia lagi mimpin pasukan, di jalan ada rombongan semut. Pasukan, berhenti, glek. Ada apa ini? Ada semut, rombongan semut mau lewat. Semutnya dihormati. Itu orang berilmu itu. Podo-podo titahe Gusti Allah. Nah, semut yang itu, pasukan semut. Percepat langkah kita. Lari kecil. Hilang. Keinjek berjurit. Wah, ya kan? Tapi Sulaiman mau lewat. Semut udah habis baru. Pasukan, glek. Maju. Jalan. Itu Sulaiman. Ya. Dalam sekedipan mata tek mindahin kerajaan istana Ratu Balkis dari Sabah ke Palestina. Palestina kan? Makanya ada di Dar Sulaiman itu adanya di Palestina di Masjidil Aqsa. Dari Sabah ke sana, tengin sekedipan mata. Ratu Balkis itu roatu, wayu-wayune wong. Ratu Balkis.
penasaran karo Sulaiman. Makanya ada hijab Sulaiman top sama. Nah, sama mau ngamalin. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ala ya'lu alayya. Itu ya. Dan seterusnya. Muslimin itu ya. Itu. Jadi nggak dijajahin dulu. Ya, nanti tidak dipakai. Dipakainya buat Kamu datang kepadaku dan kamu serahkan jadilah orang yang muslim. Dengan bismillah datang Ratu Balkis masuk istana Sulaiman. Keyeng Sulaiman duduk di bangkunya ini. Enggak ngeliatin walaupun cantik enggak sih lu biasa aja lagi ya. Pura-puranya Ya jaim padahal ya aslinya ya kan. Pura-puranya nggak ngeliat. Iya, toy-toy saudara pakai itu. Itu ndilalah lewat kan. Terus sampai Sulaiman. Masuk ruangan itu lantainya bening Pak kaya kaca kae dikira banyu. Memang nggih kaca. Kaca yang tebel. Ya, dikira banyu, dikira air. Itu Ratu Balkis cincing, Pak. Iya. Nah, makanya di Borobudur itu ada apa namanya, Pak? Relip. Apa namanya? Relik. Ya, relief. Itu ada gambaran itu ada di situ. Nah, makanya saya berpikir pasti itu mungkin terinspirasi dari Taurat kalau nggak Jabur, karena itu kan kayak ada orang lagi kerumunin sama binatang itu ada di Borobudur. Terus ada wanita cantik lagi nyincing rok, di bawahnya ada air sama ikan kan. Nah itu kan gambaran Ratu Balkis. Kolam yang gede gitu. Makanya ditafsirkan gambarannya seperti Ratu Balkis waktu masuk ke istananya Nabi Sulaiman. Roket dawa Pak, wong arep roket dawa Pak. Cak wincing kuentole Pak, kentol Pak. Nggih. Ken ya bukan kan ya. Is. Pakai lo ya. Entol. Kentol. Kentol itu Kempol. betis. Kalau betis itu atasnya dengkul. Iya, itu Kalau paha. entol kan Kalau betis dengkul bawah ke bawah, dengkul. ya. Kalau paha di atas Dengkul. ya. Itu kentol kali, bukan. Kentol cincin rope kentolnya ketok bening Pak. Iya. Sulaiman ya Lirik. ngulit wah bening juga. Yo. Akhirnya apa itu Balkis? Jadi istrinya Nabi Sulaiman. Dilamar raja-raja Padahal nggak Nabi mau. Sulaiman nggak pengen jadi raja, Iya. nggak milih jadi orang kaya, nggak wanita. milih wanita cantik, dia milih ilmu. Janji Allah turun, yarfa'illahu ladzina amanu minkum waladzina utul ilma darajat. Yarfa'ilah, Allah akan mengangkat. Mengangkat siapa? Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, waladina dan orang-orang utul ilma yang dikasih ilmu. Beriman dan dikasih ilmu. Kita iman oleh orang nganggo ilmu jadi sesat. Kemusyrikan itu karena iman sebetulnya, yang tidak berilmu sesat. Iman, ilmu, baru amal. Itu biasanya aliyah yang pakai itu. Ya, motonya iman, ilmu, amal. Darajat beberapa derajat. Wah, Sulaiman derajatnya diung lebih tinggi dari derajat bapaknya. Gara-gara milih ilmu. Dan nabi-nabi semua bukan hanya iman tapi disertai ilmu. Sehingga ilmu itu dianggap sebagai warisan nabi. Kata kiai yang khotbah tadi. Ilmu itu adalah warisan para nabi. Karena Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersabda, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi dan nabi tidak pernah mewariskan dirham, tidak pernah mewariskan harta, tapi yang diwariskan nabi adalah ilmu. Yang sempat tak simpen khotbah tadi sini gitu. Itu enggak kira-kira? Samar apa teh memperhatikan loh. Makanya kalau ngomong khotbah diperhatikan. Kan Bilalnya bilang, ya ma'asyiral muslimin wa jumratal mu'minina rahimakumullah. Lidza sa'idal khatib walal mimbar. Fala yatakallama ahadukum wa may yatakallama ahadukum faqad lago. Begitu mestinya. Pamal lago fala jum'atalah ang situ wasma'u
wa ati'u rahimakumullah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu ya kan gitu. Perhatikan, dengarkan dengan sesama dan taati. Perhatikan khutbah. Jadi kira-kira isinya gitu nggak tadi? Kok bisa cocok ya? Saya nggak ngasih makalah itu loh. Karena saya mengrungokno dan saya memperhatikan. Makanya saya bisa ngulas. Dan sampai tak kongkon ngulas ora iso muga apa ora patek ngrungokno. Alah Ahmad, jangan nyepelekan. Sayyidina Ali wasiat, undur makol wala tandur mankol. Perhatikan apa yang dia ucapkan, jangan perhatikan siapa yang ucapkan. Yang ucapkan orang baru belajar, tapi ucapannya isinya Quran dan hadis Nabi. Jangan disepelein, penistaan itu namanya. Ya, contohnya kayak saya, loh aku nek ngomongin contoh ini ya. Aku wis ngrasakno ngrungokno sampai tak rungokno tak ulas. Nah, itu kira-kira gitu. Tambah mantep nggak kira-kira kalau khotbah tadi diisi kayak gitu? Duh, bener juga. Makanya Sayyidina Ali juga tanya, dia pilih ilmu. Pilih harta apa pilih ilmu? Pilih ilmu. Kenapa? Kalau harta kamu yang menjaga setiap saat, tapi kalau ilmu yang menjaga dalam kehidupan kamu. Dengan ilmu kamu akan terkontrol hidup. Ada rem. Karena Sayyidina Ali begitu. Wallahu alam bis. Nah, ada yang lain mau nambahin monggo. Nah.